Kedamtang matijong ni phai phor ni kang samapor diphu chepong sajira rongalong Nehru Yuwa Kendra Ministry lapen Bharat Sarkar hinpen Youth Affairs Sports atum chepatir piponsi rong rubalong koposonsi ke kangthir-et pen alon ki bijma phuthak Riso-Nimso aphan seke kepi parupon Fit India pu Bharat Sarkar atumake mangalong pacheton dun pen Nehru Yuwa Kendra Ministry lapen Youth Affairs Sports Government India atum kachepatir pipon along Karbi Anglong Mountaineering Association NCC lapen Chephong Sajir Village Development Committee atum cherap chetodun pen isiarong along Kelirseng lapen kangthir-et arong ke kepaman longverji aphan pura diphu Chephong Sajir arong along Riso-Nimso atum aphan seke kepi amai kapadopon Kedam tangarni nili ke claim kedam asaya mo kichu na hotse tami Chephong Sajir rong asar lapen meka atum ning nang pat hidun pen nang archo dun ver laso joksi nili ning ka chethe ning kang sam ke do pen nili setame un an ke akera ping tum lasi bangso seke kepi pona mai setame dak Chephong Sajir rong atum ali palong nang pusi dak wander lu pusi Karbi Anglong Mountaineering Association mate thi hek pen kama mai phu khorsing terang pen ning jepon ini dak itum Chephong Sajir long mat clean village wa a program kata open Nehru Yuwa Kendra pen Chelangsi Chephong Sajir arong asor a development committee tulong cherap si lapen NCC do ke ifu academy tum do so ke students ke akaprepek a jaga pen nang chetong dun adung raya rong pen tong dun aswa program nangka chitong dun pen RD pen ana pindong aso RD nangi pidulong ako ni chumdong nang chitong dun thu lam kethan pona bang ba di jum resource person pubom alangli Dr. Atur Kiri di Department of Geography Assam University Ifu campus pen ang chitong dun lo aso thi Harisankar Chakraborty alangli teacher diet alangli ke medical staff talo aso phi dag rong asarmat alangli teron sangho tame nang thanun lo kangthir-et lapen Kelirseng arong kepaman longverji pa ke mangpen Riso-Nimso atum aphan seke kepi mayalong lam thanbang mate resource person Assam University Diphu campus Geography Department Assistant Professor Dr. Atur Kiri Ingtia hinpen Geological time scale sa phuthak mayalong thantekang hapu master game athlete pokhila ingtipi pen setami rongkachu kimalong thengpi thengprang ke ke sompen kai ke Kelirseng kangthir-et si pamanangji atheke ilitum kereng era chi theke bang long phunta forest mate thengpi thengprang atuma long pen pusi Riso-Nimso atuma phan than paretika mayalong kamaklem bang phu Harisankar Chakraborty NYK accountant diphu Amar Chandra Das Master Game Athletic Pokhila Ingtipi CDC President Hemchandra Teron Chephong Sajir rongasar mekar lapen kethe kiringa tum chetong dunsi mai RDP don News report Longsodar Ingtipen Bikram Kro Karbi Anglong Live